A MEDAVIU A MEDAVIU A MEDAVIU Spera! Spera! A che smetteteci, sonore? Gli nomi? Che il tuo galsun? Io spesso, che il tuo galsun? Mi che ti mi dicevi? Tu fai chiuso, ma tu noni faccio? Ah, tu c'è pascuda! Scusate, smirno! Eccolo! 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 Poi! E' un po' che ubiere! E' un po' che ubiere!